proses asesiad o'r effaith ar iechyd, HIA, yng Nghymru. Nawr eich bod chi'n deall beth yw asesiad o'r effaith ar iechyd a pham ei fod yn bwysig, gadewch i ni archwilio sut mae'r broses yn gweithio'n ymarferol yma yng Nghymru. Mae asesiad o'r effaith ar iechyd yn broses hyblyg sy'n helpu i asesu sut y gallai polisi, penderfyniad neu brosiect arfaethedig effeithio ar iechyd a llesiant pobl. Nid yw'n ymwneud ag iechyd corfforol yn unig. Mae hefyd yn edrych ar iechyd meddwl, ddylanwadu cymdeithasol, economaidd, diwylliannol ac amgylcheddol. Yng Nghymru, mae proses asesiad o'r effaith ar iechyd yn dilyn 5 cam allweddol. Sgrinio, cwmpasu, gwerthuso tystiolaeth, adrodd ac argymhellion, ac adolygu a myfyrio gan gynnwys monitoro a gwerthuso. Cam 1. Sgrinio. Sgrinio yw cam cyntaf y broses asesiad o'r effaith ar iechyd. Mae'n helpu i benderfynu a oes angen asesiad. Mae'n ystyried effeithiau posibl cynnig ar iechyd, llesiant a thegwch sy'n cynnwys sut y gallai gwahanol grwpiau poblogaeth gael eu heffeithio. Cam 2. Cwmpasu. Mae'r cam cwmpasu yn helpu i osod y ffiniau, penderfynu pa mor hir bydd yr asesiad o'r effaith ar iechyd yn ei gymryd, pa adnoddau sydd ei hangen, terfynau amser pwysig, a pha dystiolaeth y dylid ei chysglu a'i hadolygu. Cam 3. Arfarnu tystiolaeth. Mae'r cam arfarnu yn cynnwys casglu a dadansoddi tystiolaeth. Gall hyn gynnwys data meintiol ac ansoddol, ymchwil sy'n bodoli eisoes, a barn rhanddeiliaid allweddol a phobl sydd â phrofiad bywyd, yn enwedig y rhai a allai gael eu heffeithio fwyaf. Cam 4. Adrodd ac argymhellion. Mae canfyddiadau'n cael eu dwyn ynghyd mewn adroddiad sy'n amlinellu effeithiau tymor byr a hir dymor posibl ar bobl a'r penderfynyddion ehangach iechyd. Darperir argymhellion hefyd i leihau niwed a chynyddu'r manteision. Mae hyn yn helpu i hysbysu gwneithurwyr penderfyniadau cyn cymryd camau gweithredu. Cam 5. Adolygu a myfyrio gan gynnwys monitoro a gwerthuso. Y cam olaf yw monitoro beth sy'n digwydd ar ôl y penderfyniad. Mae gwerthusiad yn gwirio a ddilynwyd argymhellion ac awyr canlyniadau a fwriadwyd wedi'u cyflawni. Mae hefyd yn cefnogi dysgu ar gyfer asesiadau o'r effeithiau ar iechyd yn y dyfodol. Mae pob cam yn sicrhau bod iechyd, llesiant a thegwch yn cael eu hystyried yn y penderfyniadau sy'n llunio ein cymunedau, gan gefnogi deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol a chreu Cymru iachach i bawb. I ddysgu rhagor neu gael mynediad at offer a chanllawiau, cysylltwch ag Uned Gymorth Asesu Effaith Iechyd Cymru yn Iechyd Cyhoeddus Cymru.